Keile ka chung te ro hi zongin lalpa runganya kan boldon ni. Huana thaile pangparte chu anma ni in an chang lian ngot theilo. En ko langaya, tuipe kangaya, vu rangai bok chen. In nei na po chu tiang chia chuani. Mani lo khan nu patwa khat chu anin nei chamlomin. Restaurant changkang taka an kal thu ka sha. Chu restaurant na thok mei che pakhat. Kumsom thumi chuan hundang lam deuh bik mang nia arina wangin azot ta choi meya. Anni chuan anin nei na kumsom pasari na chia ani awanga. Chulai muna lut anni thu an shila. Chunu chuan ming phok shu chung hian. Kumsom pasari ti in au chuak luaya. Ti chuan luthing ner pa chung chuan. Mi tu emo. Chu chen nei thei ani tura kalau ngai reng lau atita a. Chunu chuan voi ni pasal anei to thu le tu na abial pa po chu a pasal pathum na ni tura. Angai chuan lau thu a shil mola. Pui em mai chu. In nei na chu kumrei lau te chung in ti hlim na ve leka angai hi ani. He mei chia anga athim zonga in nei na thlir mitam takan ummek. Kumsom ve liam ta achang khan in chen an tam zwala. Anin nei na chu akum hlun lau palang ti an lau awangin chalai tam tak chuan. Nupui pasal an nei ngam lau pa. Kung le lama chuan. Tuma in nei na kum hlun tur ni lau chu an du bik hau lavang ti chua chianga. Lim chang thiam le zai thiam te po in. In nei kor in belin voi li voi nga lai biakina an luta. Tuna chuan ka mangai tak chukatong ta an ti chin. Thilpoi tak mai chu an rin ang alaw nile chin lau fau hi ani. He thu soi tura ka inbuat say mek lai hian. Katu te zinga pakhat chuan. Kumsom ruk liam ta a. Rutini na in nei thutiam kan cham na chapela nupui ania. Anupui nen chuan min ron tlo a. Anin mangai em a. An himzia chuan mela po mu thei na lang. Nu patuak thar tam tak kalau siat to chinti ang bokin. Katu te pahni po hian mangai na top lau le fam kema in mangain. An dam chung hun lim taka an man an bay sei ani. Hanti vak thei chu nei lem lau maila. An mahuna an tuntur chi shang ka shila. In nei lim tuak dang ti ang bokin. Chung ko shan ve achanga lau kalan ni a. Nu le pashan. Unaw shan ve nei. Tun siat inang lau. Bay sei na le suang tua na thleng poa in ang lawan ni a. Har sa le chin ma se zoldo dan an zir ve angay do na. An puitlin zia le anin pek na thuk zia ka siatin karing tok em a. Ma se an kong zo tura chuan hun kher le har sa tak an paltlang angay do na ni ti ka shilbok. Seta na chuan an ma ni ti cheturin eng man rua po man ashe don si lau. In chen na awanga tuar na nat zia ngay tua du lavin. In chen na hi ngaya kan nei hlum toa. Mi chen khat chuan ka soy zia hi in shethiam viawin karing. Tun huna ngei po hian nu pa in chen na awanga nol na. Khak na. Thin ur na le lo cham na tuar mek po inimai thei. Pathian chuan I har sana ton mek ka asya thiam pui cheti hi ka shildu chi ani. Alam mga iring chia. Nim chia dua. Shuai chia du. Krista chuan bay say na thar naila. Pathian chuan ikal zel na tura nang ma chan pui che in. Nem tu tur che. Pemul che ro se. Nu pa in chen tam tak ne na changa le khathon kadona chuan. Asyam chat thei to lau ani top mai ti hi atam hle a. Kum engi mutiliam ta khan. Guatemala khopuya lir nging na sa tak thleng chu ve enin. Chan pui dan ngay tua turin rutinen kan kala. Arab thak le maya. Khatiang em ma chiat na sa kha ka mungay zen lau. Min shuai tu chuan. Lir nging thlen chan chu kum tam tak liam ta achang khan. Lei nuaya in an sakvanga ni thu min shila. Lei chung rila thil in nek na tak chu kum tam tak chung alawin khol khom tu awangin. Thok le khata alaw thok thuta. Ti chuan chia drup na alaw thleng ta ani.
lirnging chu chan nei lova lo thleng top ani ngot lova kum tam tak chung chu a in nek na a than len zel wang ani nupa in chen na po hi chu tiang deuh chu ani a nupa in chen na phe na hian in nek na chu hun engemaw chen alo thang lian to ani thei chuti rual chuan lirnging le nupa in chen na in an lo na pakhat ta oma lirnging chu engthil ma in adan thei ani lova ma se nupa in chen na ero chu alo dan lok thei thung achang chuan in buaina chu a thukin a ril viau thei ma se lawin dan lok thei ani ti ka chianga heng rabi pathum mang hian in nei na mei cher chu chhum nung reng turin ka du chi ani nupa nun chu hrisel taka than len tir zel hi apoimu em ema in nei na chu pathian hne na hlan ro kum engemaw ti liam ta khan mi pakhat hian sana min pe a chu sana chuan hun avong dik hle a ma se ni khat chu athi taringot maya kawa siam tir ta a sana siam tu in en chian hnu chuan luthin nar pa in apoi ka ti khop mai asiam tu company a ithun let angai ani hi asiam chuak tu te chawin an siam thale theyang ati tadai maya in nei na po chu tiang chia chu ani pathian chuan in nei na aduanga ti chuan min peta a pathian ruah man anga in nei na chu kan za lo ani chuan kan chung kwa chu din mun hlau om taka kan ding don ani chung ko thatak din tur chuan chunglam thupek anga din angai in nei na hlawtling le tha om tur chuan mi pathum an tel angai ti in ka soi fo thin chu pasal nupui le pathian ani tuna a hian in nu panun chu pathian hne na hlan ro le pathian hne na in nei na hlan ti chu enge a om zia in nei na a i thutiam lak thu tak ti na ani kha thutiam kha in nu pa in kara tiam ini mai lova pathian ma atiam ini wang ani chuti rual chuan i thutiam kha in nu pa in kara rin omna thutiam ani tel bok kan society hian rin om lo na hi ala zam so hle a ma se pathian chuan nat na le in chen na thlen tu ani zia sha chian ema wangin ala zam ve lo thu som pek zinga pakhat chu i uire turani lo ti in chiang takina soi thu thlung hlui hun laia thil ti swala wanga thi tura shem theina dan pakhat chu uire na hi ani a alak zam lo zia chu heta chang po hian kan she thei bible chuan mi nu uire tu chuan shiat na anei lo ani ama nun na ti che tur thil ati ani ti in min shil hiam ini huna chau kanin nei thutiam ka von le von lo tura thutluk na ka siam chawang ti su itlai lutuk thei tuna khan inin nei thutiam lakarin tlat turin in hlan ro ti chuan setana chu hunrem chang isiam sak lo ti na ani ang pathian hne na in nei na hlan ti om zia dang pakhat chu in nupa a krista ne na in lai chi na thanlen tir na hi ani a pathian chuan kopui nei to ini chuan in nupa in thlaraw lama thanglian turin adu chewani nupa a krista ne na len dun tuka min phuar nge thei thil dang engma om lo chu chong chai dun te pathian thu chhiar dun te in khom dun te pathian thuwa in pol na nei dun thin te hi ani chung ko hlim tak nei tur chuan chung ko ani tin pathian ma akun thin hi apoi mo hle na chul tak thok tan phei chuan ti na mai ani lo setana chuan chung in khom nei aya poimo sok thil dang aron siam sak fawang che in chung ko a pathian bia khona in nei ngai mi alo ni chuan so in ei ma in lom thu soina hun mangin bulchan photro ti chuan thil dang dang po thlenin chongcha in dil serang cheu kan chang chiat zual deuh lai khan choi khama chung in khom kan nei thina tuna chuan mutma in routine bible kan chhiar du na kan chongchai dun thin apoimo ber chu in hun nei dan ne na in mil tur zon thiam kha ani bible chuan chu wangin in fui tonin in ti so ton cheu ro in ti reng thin ang hian ati pahnih na
inupui pasaltan in pero kung siyang siyanga mitin kan buai veka na a kaushana fatia suma chiatni chatni a soisen po anilau kanin veng thiam lo ani chuan nupui pasal ka nei ani ti po shimia lovin awm thei hialang hetiang ani awang hian kan kopuite kan ngai sak lo pha theia atopa phei chuan in chen hlen na hial a thlen thei chu pathian ruwa mandan kaltlat ani sia pathian kan hmangai zia kan tilan theina kong pakhat chu kan kopuite kan hmangai zia tilan hi ani Bible chuan pasalte u innu puite hmangai ro Christian kaushan ho a hmangaya an aya ama a in pe ang khan atia Krista chuan ami ti a hmangaya wanga a in pe ang hian pasal puin anupui a hmangai awangin a peve turani pasal chuan Krista lu bera anei chuan anupui a hmangai hle ti na ani in nei na kha da pui mo hle ang che ti om zia chu ikopui kha ngai pui mo ro ti na ani a nupui chu a pasal ta na in peturani a pasal po in anupui a hmangai turani in nei na chuan ham that na mai ne lovin mo phur na po akeng telani ti I muthiam turani pathumna chuan kopui te chunga ngai nat na le za na lan tir hi ani a ngai nat na le za na te hi thil shan ve soina angin angai theya ma se in hlat lo tak ani loi si in za na tel lova in ngai nat na chu ran angleka in ngai na chi khat ani a engma ti theilo anga nga in en hniam na le poimo na reng nei lo anga ngai na ani chuti rual chuan ngai nat na tel lo za na ero chu anung lova in lai chin na afam kim theilo nu panuna chuan in ngai nat ton na le in za ton na hi ommak mo ani a Bible chuan engpo ni se tu po in ma ni a in hmangai angin ma ni nupui hmangai cheu sela nupui po in apasal hlau thiam ro se ati a petera chuan in nupui te nen in kho sakdana bel ke ol zok anni shethiam ula khongai thil pek nun na chan pui tu cheu anni sha in choi moi ro ati bok mi pale hmeichhia hian danglam na kan nei ve a chu pathian min siam dan po ani chu kan danglam na chu nupui le pasal chuan apom thiam turani amai ro chu chazo ke mo chezo ke mo om shan lo pathian mita chuan hmeichhia le mipa hi kanin tluk tlang veka pathian an puya siam ve kan ni a ril ru shiat na ham that na le mo phur na po a in chen vekani nu panuna hian in hau vak le in an khum ton siam a rem chang lo ikopui iza ani ti lan na poimo tak mai chu in biak na tha zir hi ani a lo chong ve chen a in an thu soi ngai thak sakhi a poimo fo rilruwa ve zalen taka in shil ton na ani a ikopui chuan inu izat emo ihnol hlau mia lovin adu a soi thei tur ani a chumi omzia chu rilru le swang to na in po taka in biak na ti na ani atlang pui thu in mi pati hian chu tianga ti chu kan she deuh thina kan ti ve sham po anga yang rutin thil engemaw a buaina ato changin minzo thina ke chuan toifel takin a chin fel dan kong kalau ko mu ngal vat thina amomo chu ka ngai ven tur chi ani nge ni lo ti a sha tumin kalau in ngai to buai vak ngai lo ikopui chu I hmangai ani ti shilovin ni khat po liam tir su ingai nat zia tilang fo thinang che pomla fopla abanti chu chul sakla han in mai po a kala hmangai reng che ti sha thei turin che ro pitar le putar samchuak warvek to kan chen oma kho sa thin te kha kala shereng thin musician le zirtir tu anni chu tang sha ani a chala in ngai zung ang mai in kunga an kal chang te hian kut in sui rialin an kal thina chu pitar le putar chuan thil ro pui tak min zirtir ani ti shelo ma se katan chuan a changkai em ani pasalin anupui chu naupang ang maya mi hma a hau chiam thin ka hmu chang hian pui ka ti em thin ikopui chu ingai sak ani ti lan tir foro chungka mai ni lovin atakin che chhuah pui thin ang che
thil hote po ni se a hlu thei hle nupa nuna chuan fiam thu thoa nui dun te hi thil poimo takani a ikopui chu nui so lovin nui pui zok thinang che Bible chuan ni tinin in fui ton zok ro u ati a in ngai dam ton thin bokang che u mi pakhat chuan nupa nuna tongkam poimo em pahnia oma chu ka hmangai che ti le min ngai dam ro ti hi ani in ril ru in ti na saklo turin film khurang che u harsana in to changin in chanpui ton thinang che u pola thu soi hi ava poimo em in rit phur te chu in chhok ton ro u chuti chuan Krista dan thu chu in zomani ang ti hi kupui nei ngai reng lo emo nei to in chen le to emo thina awanga kupui te chan to po ini mai thei hetiang thil awang hian mi ang lo hiala in ngai na inei pha thinem chutiang rilru chu reng su pathian chuan kupui nei lo tura ko anei ani ti ka chiang chungmi te chu arong bol tura mi thazuk anni chang pu atam mai iswa khan nupui anei lova pola poin anei heklo pathianin achia hlo atana thlan tam takte chu kopui nei lo anom nual ani inda hniam mai suang che pathian tan in hlan zokla aro puina atan inun chu mangzo kang che chuti rual chuan pathian lom zong ni lo midang tenen in lai china reng chu phalrai su 6 man kholo na kunga chuan in ti thiang hlim tlatang che i chian chen khatten chutiang lam chu an sui moi ani po in Krista nei tu ini angin ashanga tur ini ti shereng ro Bible chuan tu ma chunga kut ngat thut su la midang swal na ate chuan tel hek su in ti thiang hlim reng ro ati a zonglai ni chuan ikopui tur thlan konga film khorang che mitam tak chuan pon lam moina an en thina chungril lam an en mai thin akum hlun zok tur chu chungril lam moina hi ani ti reng an shelo Bible chuan du sakna hi bumna ani a mel thatna chu engma lawani lalpa che tu meichhia ero chu fakani ang ati a Bible chuan ti hian ati bok in cheina chu pon lam in cheina samphyar te rangka chakchi orte silfena in thuam te chu nilovin thinlunga mishing thuruk chu rilru thu hnuai ro le nun nem silfen che theilawa in thuam ni zok ro se chu pathian mitmu in a hlu em ani ti in engdin huna po dingla itumber chu engkima pathian choi moi lo ni se in nu panuna ngei po